hace lo que es el radio, ¿viste? Como, así como lo hacemos al barrio. Bueno, continúa. Ese que nos deja picar la cosa más. No se lo den a veces. Ponle la de si no supieran, la de si supieran. Ahora es que estos días van a picar la cosa, ponle también a veces. Si pudiera. Aguacate. Dices que no. Aunque no, nosotros vamos a descansar, si no como lo hacemos al barrio. Pósenle la bocacha para que vean que marca de este lado.